Lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Bharatiya Janata Party thihek pen BJP klembangphu barim VDC chairman Rajbu Teron atum pen patirpi ponsi Khatkhati pathu aklam along BJP mass joining ameipi padoponlo. Jangmipo niphai 14 arni Borjan constituency keparlo Khatkhati Dongkam Club pathu aklam along BJP mass joining ajaimek dengpon. Bangso along bang 1900 armu atum BJP along chepa-okdunlo. Labangso mass joining ajaimek along alhi sarpo amanpeng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, MP Amarsing Tisso, MAC Kadom Terangpi, EM Lunsing Teron, lapen penang an manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidunlo. Bangso mass joining ajaimek along kachepa-okdun lake APHLC asong pen bang 300 lapen Aam Aadmi Party pen bang 300, Congress a party pen bang 300, lasonsi kadokave pangrumpet pen bang 1900 atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong mate BJP along chepa-okdun. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningjepon atengke nelitum abangke rat aphan kachongthui kachobai asong kali pu abangke rat atumsi thekdaklo. Athe APHLC mate All Party Hills Leaders Conference arat chari asong atum abangke rat aphan kachobai asong pu abangke klangdaklo. Athe alanglitum abangke kachingthur le van seta nangne pukok. Voreng avarsai le pinang puta nangne pukok. Lapen keduk kelak a-Karbi aphan longle patta le pi sitame lake chokche pukok. Lasi alanglitum mate All Party Hills Leaders Conference atum abangke rat aphan kachongthui arat binong pu angthek abangke pini ladak amatsi klangdaklo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang sangho pen ningjepon. Ke Korkanthi along bang 500 sose armu dak nang, APHLC pen chibu pen penap, ilitum BJP along nangchepiyong. Ilitum chinilo, Team Karbi Anglong ke hokpet alam si rat aphan kepon, lapen hokpet atovar si rat aphan kethan, lasi nelitum ke keduk kelak arat atum aphan kachobai alam than tapte, hokpet alam si thansi. Lasi, J I Kathar aphan jongsi an rat aphan kanghon kangjinso ning aklong pen keklempi, ba Karbi akhei aphan keklempi, mate Sixth Schedule alam alangli jongsi hokpet kapangtang jongsi keklem pulote alangli public interaction along kevang hai nangji. Nelitum ta pachinilo ke, je Karbi Anglong pachingthurji aphan, Karbi akhei ansose ile pirthe ahithi along kapeledunji aphan lahai asai ingdeng ta nelitum klemlo. Hemprek tame nelitum arjap thip pensi nelitum kehangponbomlo. Sita Hemprek longle ako tame development akam klembom nangji. Hemprek longle ako tame ilitum tovar mesen long nangji. Hemprek longle ta ako tame itum kejun alang avarsai ta long nangji. Hemprek longle ako tame itum kacharli avarsai ta long nangji. Alangli ke solar project le vanta heno. Alangli ke ako voreng avarsai APG asai ingdeng klemji puta lata klem nangne pukok. Mesen school vanta alangli abangke nangne pukok. Ako alangli abangke puthupo, akaprek kaprek a-development akam le klem ta nangne pukok. Longle patta le akejoi pen, Inglongso atum aphan akejoi pen pita lata chokche pukok. Lasi lason kechokche abangphu ke nelitum kali, rat ta kamatha chinisi, munthi parsiksi pini abangke ke-ongdung along tin constituency tame, je hokpet ke Team Karbi Anglong atumsi rat aphan keklempi asai ingdeng ke keklempi pu chinisi alangli ta abang. Sir, Sainik School Vivek. Episode, episode. Aja, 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 no, tame hadi, na. So, pini dak Khuti pathu aklam along isi mass joining amei padolo. Labangso mass joining padoji aphan kenangsot pen ilitum dak arong lo asongja lo, BJP asongja lo, kai Rajbu Teron alangli chepaduk pensi dak alangli hoi pen penang an atum pangrumlo dak ke-ongdung APHLC lapen Congress lapen kaprek Aam Aadmi Party, halabangso party atum abangphu, bangphi atum alangliphansi chiri damlo, che aso chiri dam pensi pini labangso abang dolo. Si aphai neli details nangthan de ta, tahai lo, to sitame APHLC pen si bang 300 bak do pu alam thelo, Congress pen dolo si total nangkelang 800, 900 labangso angkong armu aphai, adon aphai bang ari lake, ladak pini dak don do. Lalo lasi labangso kejon, nangkejon nangthek abang ke chinilo kadokave atum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli keklem kedam kejapon labangso mesen pu angthek nangthekdun long. Laso ajoine si non ke kadokave tame isi labangso keklem kedam kimi along nangchepokdun kangtung labangso alamthe dolo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.